95 ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра ЗАГС тытӑмӗ йӗркеленнӗ. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене шута илсе ҫӗршыв историне ҫыраҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. 2006 ҫултанпа ЗАГС юстици министерствин тытӑмне кӗрет. Унччен шалти ӗҫсен министерствинче шутланнӑ. 95 ҫул хушшинче ЗАГС тытӑмӗ те, ҫырав йӗрки те темиҫе те улшӑннӑ. Анчах ҫак тапхӑрта орган кирлине ҫирӗплетсе панӑ. Вӗсем кашни ҫыннӑн историне ҫырса параҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 29 ЗАГС уйрӑмӗ ӗҫлет. Вӗсен хушшинче конкурс ирттерсе чи лайӑххи ӗҫлекенсене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Елчӗк районӗнчи уйрӑм тивӗҫрӗ. Вӑрмарсемпе Тӑвайсем те ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче.